Wat in prachtige dei hjoed, net? Folop simmerwaar, simmerwille, simmersinne en simmerwaarmte. En dan ha je ek noch in prachtige ûndergeande sinne en ha je moarnier wer in prachtige opgeande sinne en dertusken troch noch ris even mist. En dit waarme waar hâldt it fol oant en mei it wykein. Wol, alles op in rychje settend. Jûn, fannacht, ja frij helder waar en de temperatuer sit tusken de njoggen en de 12 graden, op de eilannen 13 of 14 graden en der stiet hast gjin wyn. Nee, dy is swak, krêft ien oant twa, miskien is in lichte trije yn it Waadgebiet en dy komt dan út súdlike rjochtingen oant súdeast. En fierders de kâns op mist of mistbanken, soms ek tichte mist. Je kin fan it iene op it oare momint yn dy mistbanken ride, hâld der rekkening mei, ek moarnier betiid. Mar dan lost dy mist fluch op en dan hawwe we wer ien en al sinne. En dan hawwe we ien en al simmerwaarmte. Want de temperatueren dizze moarn sa om en by de 21, 22 graden hinne op de eilannen en yn de kustgebieten oant sa'n 23 of 24 graden fierder op de provinsje. Prachtich toch? Alwer dy simmerwaarmte en de wyn swak oant matich út súd oant súdeast. We sette troch nei it foarútsjoch. Sneon ek noch in simmerdei mei simmerwaarmte en de sinne der folop by mei temperatueren om en by de 22 of 23 graden. Op snein is it sa'n 20 of 21 graden, komt der wat mear bewolking, mar hat de sinne noch de oerhân. En op moandei ek noch in drûge dei mei sinne, mei bewolking, mar dan komt der mear bewolking. No ja, we moatte moarn mar wer even yn it simmerwaar sjen.